وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ أعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا. إلى كتاب سيد عبد الله بن علي الحداد الحجاج. الفاتحة خصوصا إلى حضرة شيخنا محمد خليل بن عبد اللطيف البنكلاني، شيخنا أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا أولادنا. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد صراط آمين. Untuk kali ini meloncat karena ini pada inti pembahasan. Jadi yang pegang kitab seperti ini, halaman berapa sih sekarang? Yang pegang kitab seperti ini langsung kepada pembahasannya. Karena kalian sudah mau pulang besok lusa. Sebentar ya. 15, paling atas. Karena ini yang barusan yang akan saya baca ini tentang masalah akidah. Kita itu adalah akidah Ahlus Sunnah. Jelas ini pahamnya Asy'ariyah, sudah kita tahu bahwa paham kita itu Asy'ariyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, tidak mungkin keluar dari sanad keguruan kita. Nah, ini lebih. Wa alaika, dan wajib ada padamu, bi adail faraidi, untuk melaksanakan fardu-fardu, wajtinabil maharim, dan meninggalkan yang haram-haram, wal iktsar, dan memperbanyak, minan nawafil, dari yang sunnah. Fa innaka, maka sesungguhnya kamu, idza fa'alta, in fa'alta, jika mengerjakan kamu, dzalika, kepada itu semua, apa, melaksanakan fardu, menjauhi larangan haram, dan memperbanyak sholat sunnah, mukhlishan, padahal ikhlas, liwajhillahil karim, untuk mendapat ridha Allah al-karim yang mulia, maka mendapatkan kamu ala ghayatil qurbi, atas puncak kedekatan, minallahi ta'ala, dari Allah. Wa khuli'at, dan dianugerahkan, alaika, atasmu, khil'atul mahabbah, apa, mahabbah, allati, yang tasiru, menjadi kamu, indaha, di sisi mahabbah, jami'u harakatika, apa seluruh gerak tubuhmu, wasakanatika, dan diammu, lillahi, bersama Allah. Wa hiya, adapun khil'ah, pangkat kewalian, ila khil'at, kepada pangkat khilafah. asyara, dan sungguh memberikan isyarat, ilaiha, kepada khil'ah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa Rasulullah, qaulihi, dengan sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bima, di dalam hadis, yarwi, yang meriwayatkan Rasulullah kepada ma, an rabbihi, dari Tuhannya. Innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala, qala, berfirman, "Ma taqarraba," tidak mendekatkan diri, "ilayya," kepadaku, "abdi," siapa hambaku, "bisyai'in," dengan sesuatu, "ahabba," yang lebih dicintai, "ilayya," kepadaku, "mimma," dibandingkan sesuatu, "iftaradtu," yang mewajibkan aku, "alaihi," atas ma. "Wala yazalu," dan tidak pernah berhenti, "abdi," siapa hambaku, yataqarrabu, mendekatkan diri siapa abdi, ilayya, kepadaku, bin nawafil, dengan yang sunnah-sunnah, hatta, sehingga, uhibba, mencintai siapa aku, hu, kepada abdi. Fa idza ahbabtu, apabila mencintai aku, hu, kepada abdi, kuntu, menjadi aku, sam'ahu, pendengarannya abdi, alladzi, yang, yasma'u, mendengar siapa abdi, bihi, dengan sam'un, wa basarahu, dan penglihatannya abdi, alladzi, yang, wa yadahu, dan tangannya abdi, allati, yang, yubtishu, memegang siapa abdi, biha, dengan yad, wa rijlahu, dan rijlun. Wala in abdi ini kepada, maka aku kepada abdi. Hu kepada abdi. Wa ma tazawwadtu, wa ma tawaddadtu. Orèng nèka mon terro andi'â pangkat, apa nyamana? Wilayah. Wilayah nèka kawalian, èngghi. Ya, napa polè pas andi' pangkat khilafah, èberri'na kakoasaan bân Allah. Carana pon nèka, tong, napa? Parèntana Allah laksana. Sunnana Ghustè Kanjeng Nabi laksana'aghi. Empon marè, mon ta' sawet, pon. Empiyan sunnana lakonè, ampon sampèyan. Terus kemudian empiyan wajib ka'dinto lakonè. Sesampèyan ampon, ka'dinto ampon maso'. Tadâ' sè palèng èkasennengngè bân engko' kaangghuy bisa semma' ka engko' kacuali alaksana apa sè èparènta'aghi sèngko'. Tong. Tapè Tapè, mon bâdâ tang kaulâ rèya, salana marè alako wajib, paghi' terros alako sunnah ka engko', ajâriyâ engko' ajhânjhi ka orèng jârèya. Napa jhânjhina? Ko' bhâkal Sapa? Mik, napa? Engko' dhâddhi kopèngnga. Engko' bhâkal dhâddhi kopèngnga. Bânnè ghun dhâddhi kopèngnga malolo, ko'. Ko' bhâkal dhâddhi matana, dhâbuna Allah. Engko' bhâkal dhâddhi tanangnga. Engko' bhâkal dhâddhi sokona. Dhâddhi mata langsung èkontrol. Paham? Peka. Jadi, bâdâ ponapa? Dhâng-kadhâng èpangghi. Penglihatannya lebih tajam, tidak sama dengan penglihatan orang biasa. Pas Allah adhâbu, "Mènta apa bhâi orèng jârèya ka engko', bi' engko' èpamustajab." Dâ' remma bhâi bân engko' orèng jârèya bi' engko' èpasalamet. Dhâddhi lèsanna ka'dinto èpadhâddhi lèsan mustajab. Jadi, intinya apa? Sè wajib lakonè, sè sunnah juga. Èbèrri'na kakowadhân. Fanzur, lihatlah. Rahimakallah. Ya, seperti cerita itu, ya. Cerita para wali. Satu contoh, perpan morok nggak nih, kene? Perpan morok. Jadi, kayak bâdâ wali, apa Syekh Abdul Qadir sini, Syekh Abdul Qadir sini. Perpan morok, pah atowa. Al-Jabal, Al-Jabal, Al-Jabal. Ini, napa maksudnya? Dhuli ongghâ ka ghunong, dhuli ongghâ ka ghunong, dhuli ongghâ ka ghunong. Dhuli ongghâ, dhuli ongghâ. Ternyata itu katanya bâdâ bahaya, bâdâ orèng neng sèttong kennengngan, bâdâ bahaya, napa banjir, napa èrampok ka sènè. Dan nèka pas Syekh Abdul Qadir perpan man-nyaman nèka pas adhâbu, "Al-Jabal, Al-Jabal, ka ghunong, ka ghunong." Padahal ta' tao. Dhâddhi kadhâddhiyânna ompama bâdâ pèto, no. Otabâ kadhâddhiyânna bâdâ Banjarmasin, no. Dhâddhi bâdâ orèng è Banjarmasin ètabâng banjir. Dhâddhi mon ghânèka mon ta' buru ka ghunong, matè. Lah nèka pas Syekh Abdul Qadir Jailani nèka perpan nga' nèka pas langsung, "Ka ghunong, ka ghunong, ka ghunong. Ongghâ terros ka ghunong." Dhâddhi, Pak, orèng kassa sè bâdâ Banjarmasin, kassa ompama Banjarmasin, anggap daerahnya itu. Dhâddhi, Pak, ngèdhing sowara, "Ongghâ ka ghunong," tèmor ka ghunong. Sampè' ka ghunong aman, pas tek-kettekan. Sowarana sapa, yâ? Èsarè-èsarè, pas ternyata teppa' ka sowarana Syekh Abdul Qadir. Pas kalèkon. Kapan-kapan beliau itu berterima kasih dengan Syekh Abdul Qadir sakalangkong atas sowarana. Padahal tembus pandang sampè' teppa' ka Banjarmasin. Bâdâ can-peccan èontallaghi. Èontallaghi. Ah, mereka rampok. Pas mencol kan. Rampok kebasaan. Jadi, kan rampokan ini kan perpan menjalankan operasi, pas nèng-onèng ètembak dipecak. Pecak nèko ghâgghâr di atas langit, ternyata pecak orèng wali, begitu. Macam-macam. Mon kita jhâ' rèng pandangan ghânèka, èngghi ghânèka, ghun. Tao sampè' dâpa' dhâlâ entara ka mangkama. Nèka. Jhâ' rèng mèddhem malolo ghânèka lawendung kabbhi. Oke. Lanjut. Wandur fandur, maka hendaklah melihat kamu, rahimakallah, ila man tawa, ila ma, kepada sesuatu. Intawa, yang terkandung, alaihi, atas ma, hadzal hadisu, apa hadis, hadzal hadisu, apa hadis qudsi ini, minal asrar wal ma'arif, dan pengetahuan-pengetahuan. Wa ta'ammal, dan hendaklah berpikir kamu, ma, kepada sesuatu, au ma'a, yang memberi isyarat, ilaihi, kepada ma, minad daqaiq wal lataif, minad daqaiq, dari sesuatu yang rumit, wal lataif, dan suatu yang lembut. Wa ma wasala, dan tidak akan sampai, hadzal abdu, siapa hamba ini, al muwaffaqu, yang diberi taufik, ila hadzihil martabatil azimah, kepada pangkat ini, al-azimah, yang mulia, allati, yang sara, menjadi, siapa, al-abdu, fiha, di dalam, allati, sara, menjadi, fiha, dalam, allati, ma, sesuatu, yuhibbu, yang mencintai, siapa, al-abduhu, kepada ma, mahbuban, padahal dicintai, lillahi, karena Allah. Wa ma yukrihu, dan tidak menyenangi siapa abdu, hu, kepada ma, makruhan, sesuatu yang dimakruhkan, indallah, di sisi Allah. Illa, kecuali, bi adai ma, untuk melaksanakan sesuatu, iftarada, yang mewajibkan Allahu kepada ma, alaihi, atas abdu, wal iktsar, dan memperbanyak, nawafil, dari sunnah-sunnah, ibtigha az-zulfa, karena mencari kedekatan ladaihi, di sisi Allah. Mangkana mon rèng lambâ', mènabi orèng dhimèn, nèka mènabi solat malem nèka bânnè du raka'at, bânnè pa' raka'at, bânnè nem raka'at, bânnè bâllu' raka'at, 100 raka'at. 100? Berarti berapa salam? 50. 50 salam. Mala bâdâ sè asolat samalem 1000 raka'at. Lambâ'. Satèya jhâ' tarawiyan salang patoros. Èngghi. Nèka 100 raka'at. Karena napa? Karena aromasa pelka', bhuto. Mon kaulâ bân sampèyan kan bânnè pelka', bânnè bhuto. Lesso. Èngghi, Pak? Coba, kaulâ bân sampèyan nèka bânnè bhuto, lesso. Dhâddhi mon lesso, è kanto nèka mon la tadâ', mon neng dâlem atè kan mon tadâ', jhâ' la lesso. Tapè mènabi kèng bhuto, terus begitu melaksanakan. Lah, sampèyan ta' kowat nèng sunnah nèka, pola sunnah laèn kowat. Conto, lebur asiwak. Pola lebur ca'-bâca'an, maca sholawat, maca istighfar, pola. Dhâddhi, sampèyan nèka kabbhi panèka nyarè kalakowan sè bisa èkaridhoi sareng Allah. Mènabi kaulâ bân sampèyan tidak seperti itu, maka kaulâ bân sampèyan bhâkal jhâu dâri kalakowan nèka. Conto sè dikena. Bismillah, dhâr ta' sala. Neng Mekkasân bâdâ jurâghânna roko'. Merek PT Pentung Jaya. Ya, otabâ ca' Madhurâ bhâi, PT Tong Pentong. CV roko' PT Tong Pentong. Nèka soghi gara-gara roko'na nyamaè Tong Pentong. Yakin. Nèka mon bâdâ sè yakin, biyasana bhâi terongko nèka. Aghâbây lagghu' merek Tong Pentong. Dâri sakèng soghina, nèka orèng nèka ampon masyhur. Masyhur gara-gara andi' pabrik roko'. Tong Pentong. Pas bâdâ orèng sè alako panèka, biyasana maso' kol 7. Maso' kol 7. Nèka berangkat, dâpa' ka kantorra, nèka dâpa' kol 7. Nèka pas bâdâ orèng nèka sè alako ka ghânèka, ka pabrik roko' Tong Pentong kan. Pas ta' maso' kol 7. 5.30 la temmo bâdâ nèng pabrik, Ka'. Abersihan. Èngghi, asapowan. Ghânèka terros abersihan, asapowan. Sè laèn maso'an pokol 7. Ngartè, ngartè? Paham? Orèng sè la molè kol 4, orèng ghânèka ta' molè. Kaulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan sè ta' toman molè ghânèka. Coba. Bâ' ollèya bâjârân lebbi dâri sè andi' pabrik? Ollè. Sè laèn bâjârânna ompama è dâlem samènggu 1,5 juta. Ghânèka dhâggi' pas èpanggil. Nèka, nèka, kato sampèyan. Nèka bâjârânna sampèyan 1,5 juta. Nèka 500 kaangghuy sampèyan. Gara-gara napa? Sè laèn ghi' ta' dâteng la dâteng, sè laèn la molè, bâ orèng ghi' ta' molè. Ngartè? Ghânèka. Mangkana orèng-orèng sè bârâddu ka Allah, sè laèn ghi' ta' ngadhep la ngadhep kadâ', orèng la molè pagghun atèna Ya, mon ghun pèra' maso' nèng lakona bilâ pokol 7, kol 7, ngono lho, kol 12 dhâggi' molè, buru molè. Ya ta' ollè bâjârân tambâ'ân. Sesuai dengan bayaran asli, UMR. Mon parlo, mon cè' nakala langsung, Pak. Pemutusan kerja, hubungan kerja, PHK, èpaambu, Pak. Bhender? Mangkana kaulâ bân sampèyan sebisa mungkin dâri hadis panèka, ayo bismillah. Mulai samangkèn, marèna adik-adik, awas, pengumuman. Jhâ' rèng malem na'-kana' soro tèdung ta' tèdung. Apa, ma' jhâ' rèng panggung ta' kèra ngellè, ma' pas ètoghuwi malolo. Dhâddhi malem soro tèdung ta' tèdung, ghellâ' soro tèdung ta' tèdung. Arèya la san pangajiân ondhung kabbhi. Ma' lesso ngabâssaghi. Marèna tèdung. Mon tèdung, ngartè? Dhâggi' pangajiân, Bah, pon, Bah, dhâggi' 4 bhâjâng nopo. Ayo, tekan warung. Ondung kabbhi. Jhâ' mano, masyaallah, orèng alako ètobuwi. Aro ta' kèra ngallè, jhâ'. Nolongè ta' nolongè. Keburu sè molè. Jhâ' molè ghi' lagghu'. Mèla keburu dâlem. Ya sudah, nanti anu, apa, ta' terro ollè pèssè, rè? Iyâ, apa dâ' rèng terro ollè pèssè ngèddhâ? Pak, èbâdhina pertanyaan apa marèn? Iyâ, kok nyambir 500, 500, ya. Anyar. Ah, sala bâdâ dhiyâ, Pak, tangar. Jhâ' mak bânnè ghun eppa'an malolo, jhâ'. Makè ana'na mon ngèdhing monyèn pèssè, Pak, jhâgâ. Anèka, per orèng bâgi ollè sorban. Dhâddhi 500 sorban, ghi. Kita ghulâ ghi bâdâ, iyâ. Ya, Abbas. Oh, jâgâ. Jâgâ. Mon bâdâ pèssèna jâgâ. Merraba'an. Ya. Binè' sèttong, lakè' sèttong. Wes lah. Terro. Apaan sè ajâwâb kemarin, Bang Ida? Nah, wes. Dah. Nanti dan besok, kalau sè ma'-sèma', èdingngaghi, binè'-binè'an, santrè binè', santrè lakè', èdingngaghi, kabâlâ ka eppa'an, kabâlâ ka embu'en, mon sè ma'-sèma' dâri ka'antowan, untuk menghindari macet yang terlalu lanjhâng, kabâlâ ka eppa'an ka embu'en, makè andi' motor, jhâ' nyambi motor. Nyambi sepeda. Mon sè semma' nyaman, nyaman empèyan molèna ceppet. Tèmbhâng adârâ' empèyan. Awa nyambi sepeda motor. Ngèdhing, Jo? Heeh. Numpa' sepeda dhu dhâmma. Numpa' sepeda. Mon jhâu, buru nyambi mobil. Enga' Sumenep, enga' dimma, buru nyambi mobil. Mon semma'-semma'nya, hanya himbauan, bânnè pas ta' ollè, himbauan, ya. Kabâlâ, ya, kapan, ya? Ya. Iyalah. Coba. Wah, nyambi pickup. Orèng bânnya', oh, aberapa lagi. Nanti sholawat bersama. Bapak-bapak, ibu-ibu, sè sholawat dhâggi'ân, ya, ator nèngghi, ka'dinto umum iki. Dhâggi'ân. Saè. Dhâggi'ân apo-campo, ngancaè na'-kana'. Fasiyaqu sibaqa. Wali. Pèrengngaghi. Empèyan nèka jhâ' bâs-ngabâsan dhin orèng, berpacu. Mandhâr dhâddhiyâ orèng sè lebbi bhâghus. Mon bisa sanèka, engko' bâri' apa'an, lè, yâ? Engko' bâri' rèya alako apa'an, engko'? Engko' bâri' maca sholawat sampè' 1000. Ko' satèya ètambâna 1100. Terros sanèka, dipacu terros. Mon kèng sampèyan, jhâ' terro dâpa'a dâ' ka martabat atau kepada tingkatan kesempurnaan, empèyan mon terro sennengnga, dâpa'a ka derajat-derajat orèng sè paraddhu ka Allah. Faqad wadhaha, sungguh telah jelas laka bagimu at-thariqu apa jalan, wa bada dan jelas laka bagimu syu'a'ut tahqiq apa pancaran sinar hakikat. Wa'lam, ketahuilah annallaha sesungguhnya Allah qad ja'ala sungguh menjadikan siapa Allah bifadlihi dengan anugerah Allah wa rahmatihi dan rahmat Allah fin nawafili di dalam sunnah jabronan sebagai penutup lima karena sesuatu yaqa'u yang terjadi atau terjerumus siapa seseorang fil khulali di dalam kekurangan-kekurangan fil faraid di dalam fardu-fardu. Walakin akan tetapi la yujbaru tidak dapat ditutupi khulalul faridah apa kekurangan fardu illa binaflin kecuali salat sunat min nau'iha dari macam-macamnya kassolati seperti salat bisolati dengan salat wasyami dan puasa bisyami dengan puasa. Wis, Ayo. Wa manjhengan. Bâsaghi. Muslim andi' kalambhi, pas bulong. Ko' atanya, bulonganna Muslim nèka ètotobna tettel apa ètotobna kaèn? Bagus. Bhender? Pas sampèyan andi' mobil, motor sampèyan kènè' bulong. Ètotobna tettel apa ètotobna bessè? Oh, ngartè. Dhâddhi, sampèyan mon bhâjângnga nèka ta' patè samporna, segghut ghâ'-pegghâ', bhâjângnga segghut ghâ'-pegghâ', ghâ'-pegghâ' ko' bânnè pegghâ' ta' bhâjâng, pegghâ' sambhungnga ka Allah. Sampèyan mon terro notobna pegghâ' ghânèka sambhungan ka Allah, jhâ' bâjâr dhâri pasa, tapè bâjâr dhâri bhâjâng. Bhâjâng napa? Pasa'an mangkèn nèka sampèyan. Pasa'an nèka sampèyan aromasa ta' samporna. Jhâ' bâjâr dhâri bhâjâng, tapè bâjâr dhâri, ngartè? Dhâddhi sè koca' sè penutup kowa, totobba kowa, dengan yang sejenis. Dhâddhi mon kalambhi, penutuppa kaèn. Jhâ' tettel. Ghi' bân songko'en bulong pètot padâ tettel. Mon ta' kèngèng kakana songko'en jârèya. Dhâddhi kalambhi. Sè lucu apa? Pagghun nyambi bel-tambel ta' andi' kalambhi. Abângkang, pagghun nyambi bel-tambel. Padâ bân orèng ta' apasa, pas abhâjâng tellas. Jhâ' rèng ta' apasa, pas abhâjâng tellas. Sarongnga BHS. Kalambhina, kalambhi taqwa. Oh, malem-malem la temmo atakbir kadhu. Padahal ta' apasa sakalè. Ngetak. Ghuru ta' kèra bâdâ nga'-bhunga, nemmo sampèyan kan bhunga. Buka bhunga. Saoran bhunga, èngghi kan? Èngghi, padâ bhunga. Tellasan, alhamdulillah. Oh, bhunga. Anapa? Karena kaulâ bân sampèyan nèka apasa. Dhâddhi, mon orèng la marè berjuang, pastè bâdâ nga'-bhungana. Karena kaulâ bân sampèyan nèka kadhâng-kadhâng bhungana marèn mellas. Mon ta' mellas sakalè, kamma sè bhunga? Coba mon rèng ta' andi' ghâruwa, andi' pèssè 200.000. Wuh, kok. Èngghi. Terus, wal fardu, adapun fardu, huwa, adapun fardu, al aslu, ialah asal. Wan adapun salat sunnah, adapun pekerjaan sunnah, tabi'un, ialah mengikuti, lahu, bagi aslu. Allah. Walladzi, adapun sesuatu, yuaddi, walladzi, adapun orang, yuaddi, yang menunaikan siapa alladzi al-faraidha, kepada hal-hal yang wajib, wa yajtanibu, dan menjauhi siapa alladzi al-maharima, kepada hal-hal yang haram, wala yatanaffal, dan tidak mengerjakan ibadah sunnah siapa alladzi ahsanu halan, kepada hal yang paling baik, mimman, bagi orang, yata'ata, yang sibuk mengerjakan an-nawafilah, kepada yang sunnah-sunnah, wa yaqa'u, dan terjerumus siapa man fi ihmali ba'dil faraid, di dalam menelantarkan sebagian fardu-fardu. Ya, kèng jhâ' rop-taporop, ngartè? Bâdâ orèng sè nèka, sunnah èpajhendhâr, tapè ternyata kawâjibhânna ta' patè èlakonè. Bâdâ orèng sè wâjib èlakonè kabbhi, haram ta' èlakonè, tapè ta', apa sih? Ta' alaksana'aghi salat sunnah, nèka ghi' lebbi bhâghus tèmbhâng alaksana'aghi sunnah-sunnah tapè wâjib ta' èlakonè. Ngartè, bân? Tangè malem kèng ta' abhâjâng sobbhu, angotèdhungnga ghi' bâri' kèng sobbhu berjamaah. Jelas? Nah, dâ' iyâ, ya. Ya, ini, ghânèka nyamana nabâng butèr maèlang kempeng. Bâdâ istilah ngeppa' bâlâng, ngeppè', empèyan andi' bâlâng, èkeppè' bân empèyan. Èkeppè' bân empèyan, la ngennèng bâlâng. Pas bâdâ bâlâng ajhâlân, pas èkeppa' bân sampèyan. Tadâ'. Apa? È dissa' èkennèng buru. Ya apa ghi' ghuna? È kanto sampèyan lè tegghu' sanèka. Pas bâdâ polana bâdâ bâlâng, Pak. Padâ bân sanèka. Empèyan buru dâri kalakowan, entar nyarè kalakowan. Padahal kalakowanna ghânèka la madân pèssè, ghi' nyarè polè. Di budin, sè budin la tadâ'. Anu tadâ'. Pas ngoca', "Ma' cora' nyaman dâ' iyâ lakor wa ko' pola noro' bhâi." Lakor wa, la ta' nyaman, can. Marè sanèka la èjhuwâl. Dântè'na ka kalakowan laèn. Oh, pè' bâlâng. Bâlâng. Ngeppa', ngeppè'. Otabâ nyarè butèr sè tompeng, sè nyama nasè', nasè' tompeng, èbuwâng. Pas nyarè polor, nyarè butèr man-kaman. Pas nyarè lako. Jelas? Itu ndak bagus. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ajhâr bhâsa Inggris dâlla sampè' adina hafalanna. Hafalan biyasa ngapallaghi Qur'an, polana pas ajhâr bhâsa Inggris, pas dibulin hafalanna bâta èapallaghi dâlla èlang kabbhi. Jadi nyaman nyarè butèr maèlang tompeng. Ngartè? Èngghi? Oke. Pertanyaan? Terus bentar keluar. Bacaan banjir terus. Coba, tak coba, arti bacaan banjir. Banjir. Soro èdingngaghi ka Rasid, dijawab napa dulu? Bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan yang pertama dan yang kedua. Ini dua pertanyaan, jhâ' 500 ya. Larang, Ustaz. Pertanyaan pertama dan yang kedua. Adalah ngètèk, ngètèk, ngètèk. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana caranya orang supaya tidak sesat? Pertanyaan yang kedua, kemarin dijelaskan di dalam Al-Quran, yang sering membuat kita lupa kepada Allah itu apa? Siapa yang bisa menjawab? Sebentar, binè'an. Nah, pilih. Hah? Apa jân terus? Ayo terus. Pertanyaan pertama. Siapa jadi terus? Nyamana siapa terus? Dari lima. Sampang. Dengarkan Cidi, yang Bupati Cidi Sampang. Bagaimana caranya supaya kita tidak sesat? Satu. Yang kedua, ada dua yang bisa melupakan kepada Allah. Itu sebutkan. Pertama, bagaimana caranya supaya kita tidak sesat? Dari mana? Hah? Ada. Yang wajib dilaksanakan sempurna. Salah. Putra. Bismillah. Kamu. Ini yang pakai baju yang hampir kayak saya. Berdiri. Dari mana kamu? Sampang. Eh, ma' Sampang kabbhi sadhâjâna. Macora jhâjhâna rèng Sampang. Bagaimana caranya supaya kita tidak sesat? Gimana? Salah. Kemarin ada perempuan lagi. Siapa lagi? Pertanyaan ini tidak akan saya pernah rubah. Ndak tahu ya apa, pagghun jadinya. Bâdâ apa ma' apa kok paman binè'an bâdâ. Dari mana terus? Sampang kèya. Hah? Sampang kèya? Enjâ' rèng Sampang kana'. Bâ mayu, enjâ', Sumenep ghi' ta' kalowar sakalè rèya. Ayo, Sumenep, entar lagi. Bân rè Banyuwangi kadhibi', masa ta' kalabân. Ta' terro mennang, bân. Marèn, mayu. Ayo yang dari luar Madura ini. Lumajang, Sidoarjo, Jember, bâdâ sè Trenggalek, apa anu, mayu ta' jhâu apa sakalè, pakala'aghi rèng Madhurâ. Apa rèng Madhurâ? Ayo, apa? Ayo, pakala, ayo, rèng Madhurâ pakala. Ente ghâllu. Ghi' binèyan. Ayo dari Bali apa ini? Ayo. Dari Kalimantan, Sumatera yang ada yang masih belum pulang. Ayo keluar. Ah, keluar desa. Ayo, Sampang. Pertanyaan tetap, bagaimana caranya untuk orang itu biar tidak sesat? Hah? Bagus, tepuk tangan. Ente ghâllu. Arè ghi' ollè 250. Arè marèna, arè. Yang membuat manusia itu lupa kepada Allah itu ada dua, apa? Apanya? Amwal dan aulad, masya Allah. Kasè, Jong, terraghi, Jong, bânnè kènè' rèng ta' ghi' ta' anapso. Pak bagi, "Nya, kok minta lagi, Nya?" Ya Allah. Nah, karena ini gini, kata napso mon jadi gini. Mari sonnat, Jong. Mari. Iya, salah bilang. Minta sonnat, minta sonnat polè kena-kena aja, mari. Laonan, Jong. Minta, Jong, es dikit, Jong. 500 jadi. Ayo, dari luar Jawa. Dari luar anu, luar Madura. Apa karena? Ayo yang putra, yang luar Madura angkat tangan. Jember. Mana itu? Dari anu mana? Jakarta. Kamu dari Banyuwangi. Ini Bali. Dua tahu, ah. Lu kemarin, bismillah. Ente kula kena nisar kena sebenarnya dari Madura, dari pola tahu. Marèna kala' Madhurâ'ân polè. Berarti mayu, dhung pan-mapanan Madhurâ bân luar Madhurâ. Ayo. Dhung nowan-nowan. Bismillah. Jhâ' endâ' kala' kana' ka luar Madhurâ, rè. Pertanyaan pertama. Ghi' nyarè, ya? Oh, larang, ya. Nah, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam Al-Quran disebutkan sifat-sifat orang munafik yang kemarin disebutkan dalam keterangan kemarin. Al-munafiqun wal munafiqat, titik, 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 titik. Ada kemarin itu. Satu. Pertanyaan yang kedua. Kosang bân ina. Ina kakan jadi nyong. Mon jhâ' rèng mon soro ajhâr tèdung malolo, Pak. Pertanyaan yang ketiga. Orang yang bercepat-cepat dalam kebaikan dan menjaga ibadah, itu adalah kebiasaan siapa? Dua. Nah, ta' neng-neng. Adâ' la makè dâri luar Jhâbâna. Ayo, dâmma tanang la, sè ghi' buru sè ngangka'. Sifat-sifat orang munafik kemarin dibahas oleh beberapa hari yang lalu dibahas. Apa saja? Yang kedua, orang yang bercepat-cepat dalam kebaikan dan segera melaksanakan kebaikan, itu adalah sifat siapa? Jhâ' andi' bân dimma bân? Palakpak. Palakpak di Madura. Ayo, Banyuwangi. Oke, jaga. Ini dari Banyuwangi ini, dari Wongsorejo, Banyuwangi. Las bulu. Bismillah. Pertama. Hah? Dalam Al-Quran kemarin, al-munafiqun wal munafiqat, ba'duhum awliya'u ba'd, apa? Yang paling jelas. Kamu sebutkan, bukan ada mengingkari janji mon neng Quran gini, ada, ada, bening. Apa? Gugur Banyuwangi. Bân dimma? Palakpak. Palakpak dari Madura. Ayo, yang di luar Madura. Ada ya? Yuk, kembali. Oh, kamu. Dari mana ini? Pontianak, maju. Anja apa kana? Ayo. Pontianak. Apa sifatnya orang munafik yang kemarin di Quran disebut? Orang menyuruh kebaikan, tetapi orang tersebut tidak melakukan. Ayo, saya kasih kesempatan. Duduk, Pontianak. Jember. Tanggul. Jâgâ. Aku kena. Bân jhâ' dus-nodus sèngko', bân. Arè teppa' ka tang ponakan, yâ. Kok dâ' remma lora arè kena. Oh, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mandhâr bhendher, yâ, ta' dus-nodus. Ayo, apa? Sifat munafik. Hah? Ya, salah. Ah, barusan hampir benar itu yang Pontianak, hampir, kèng salah gitu. Ayo kembali ke Madura lagi. Kacamata. Dari dimma bânnya'? Tajempa. Duh, enjâ' mon tang tatangghâ. Mara apa Tajempa? Betul, tepuk tangan. Makana kèng Tajempa. Ghulâ kèng arèya pèssè dâri dinna', pas ngèrset ka dibâlâ sakonè'. Pakarai èontallaghi ka Banyuwangi. Ngèrset, mellè kennèng ka sango jâ' anu. Lagghu' molè nompa' bis, wah, alo-tolo 500. Tajempa paghâbây apa? Ah, ya, masa' modi Tajempa jadi kona. Pertanyaan yang kedua, itu apa jawabannya? Orang yang bersegera melaksanakan kebaikan itu dan perintah Allah itu kebiasaannya siapa? Kan duwâ'ân pertanyaan ghellâ'. Iyâ. Ai. Hah? Salah. Gugur. Enjâ' ta' bisa jâ. Laèn pertanyaan la. Apa 500, Kè? Ada, ada apa? Neng. Satu, pertanyaan pertama. Orang yang beriman, yang selalu memerintah kebaikan itu akan mendapatkan titik-titik dari Allah. Apa titik-titik itu? Terus, sebutkan, saya ulang, sebutkan di dalam keterangan yang kamu pelajari kemarin, tiga saja sifat-sifat orang ahlu dzikri. Kamu ini maksa mulai kemarin nih. Kamu berdiri, berdiri, berdiri. Dari mana, Nak? Gelis mana? Oh, Gelis Tèmor, Nak. Enjâ', kennèng ghi', kennèng. Gelis Bhângkalan apa Gelis anu, Nak? Oh, Gelis Mekkasân. Enjâ' ghi' kennèng ka sango. Yâ, marè jâwâb, jhâ' ghi' ngabâs ka engko', terro ka engko', bân. Mana? Es, nah, ya diam, yang lain apa? Oke, sudah. Tepuk tangan. Sebutkan tiga saja sifat ahlu dzikri. Satu. Orang yang tidak gila dunia. Betul. Dua. Orang yang selalu berzikir meskipun dalam keadaan berdagang atau bermuamalah. Betul. Tiga. Orang yang mengetahui rahasia Allah. Ini uangnya. Ya Nabi.